Шупашкарсем иртнӗ эрнере тӗрлӗ халӑх пултарулӑхӗпе паллашма пултарчӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери 18-мӗш балет фестивальне чӑваш артисчӗсемсӗр пуҫне Эстони тата Америка ташӑҫисем хутшӑнчӗҫ. Шупашкарта культура пурнӑҫӗшӗн пысӑк пулӑм Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗ 18 ҫул каялла уҫӑлнӑ. Ҫавӑнтанпа пӗр ҫул сиктермесӗр пырать вӑл республикӑра. Кӑҫал уяв ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен пуҫланса 26-мӗшӗччен иртрӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе фестиваль премьерӑпа уҫӑлчӗ. Хальхинче сцена ҫине Фикрет Амировӑн «Пин те пӗр каҫ» спектакле кӑларчӗҫ. Ҫакӑн йышши спектакльсем тӗрлӗ наци культурипе, историпе паллаштараҫҫӗ. Халӑхсене пӗр-пӗрне ӑнланма, театрсене вара аталанма май параҫҫӗ. Театр критикӗсем Карсар, Акӑш кӳлли балетсене пысӑк хак пачӗҫ. Вӗсене куракан фестиваль вӑхӑтӗнче курма пултарчӗ. Юлашки кун театрсем авалхи халапсем тӑрӑх лартнӑ балетсемпе тата хальхи спектакльсемпе паллаштарчӗҫ. Хӑйсен ӑсталӑхӗпе куракана тӗрлӗ халӑх ҫыннисем савӑнтарчӗҫ. Кашниех хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑчӗ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика.